Haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, huˍ yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ hpfuhˇ mawˬ daꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a piˇ daꞈ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve Liꞈ hpu teˇ taw g'aw shaˍ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ ehˉ 5 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ ehˉ 5 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh, nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ maˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve kaꞈ, hk'a dehꞈ dehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ chi dawˇ cawˇ jaˇ lawˬ le. Hk'a dehꞈ dehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve, ponˬ taˉ ve 11 hk'awꞈ nyiˉ k'awˇ hk'awꞈ hk'e htaˇ, g'a hpuˇ taˉ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw kaˬ lo a hpawehˇ chaw awˬ hk'aw lo shaˉ naˆ awˬ kanˉ te chehˇ ve maˇ awˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, oˇ teˇ hkui ve a tuˇ mvuhˇ kaꞈ yaˇ nehˬ, uˉ kaꞈ htaˇ kaꞈ yaˇ nehˬ. Teˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui chaw kaˬ lo shaˉ naˆ awˬ hawˉ lo awˬ caˇ peuˬ leh laˬ dawˬ chehˇ ve shaˉ naˆ maˇ taˆ shiˍ htaˇ, teˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ g'uiˇ gaˬ la leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, chaw nawˬ hui a hpawehˇ chaw saˍ laꞈ lonˉ hk'a dehꞈ dehꞈ ve a shu chehˇ a le k'oˆ laˇ ve le. Mvuhˇ kaꞈ chehˇ a ve, a tuˇ mvuhˇ lonˉ kaꞈ chehˇ a ve le. Ngaˬ hui kaꞈ hk'ai ciˉ k'ai shaiˇ te leh yawˇ kaꞈ yawˇ k'awꞈ laꞈ g'a ve leh, maˇ heˆ, aˉ yaˇ cawˬ ve saˍ laꞈ lonˉ a shu chehˇ a le k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ hk'aˇ awˬ caˬ suhˉ caˇ leh, oˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu chiˇ aꞈ gaˇ leh, saˍ laꞈ lonˉ hk'a dehꞈ dehꞈ ca laˇ ve. Ngaˬ hui shiˍ kuiˬ tiˉ k'o, a tuˇ mvuhˇ lonˉ chehˇ a k'o ponˬ ve dawˇ ve maˇ heˆ sheˍ ve law le. Hk'e a, hk'a dehꞈ dehꞈ ve k'oˆ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve le. Nawˬ ve hpaˇ oˇ ve chaw hk'a dehꞈ dehꞈ ve laˇ ma g'awˇ lehꞈ g'awˇ caˇ paˍ nyi nyi a le. K'o, a sheh k'oˆ ve hk'e hk'a dehꞈ dehꞈ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca leh heuˆ gaˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le k'o k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ leh yawˇ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi hk'a dehꞈ dehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, hk'a dehꞈ dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve law. Chi pa taw yaꞈ sheh g'aw k'ai a ve Yoˇhanˬ liꞈ 15 ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ teˇ taw awˬ hk'aw lo dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ ce. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, dawˇ nyi nyi chaw kaˬ lo, chaw kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh cheˆ jaˇ ve, k'awꞈ leuˆ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ te g'a kaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ te g'a hehˉ mehˍ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ laˇ k'o, chi ve te g'a kaꞈ oˇ ve htaꞈ gaˬ k'oˆ leh haˍ la hehˉ mehˍ. Chi hk'e maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ leh ngaˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Te maˇ g'a-o ve yoˬ, te maˇ la-o ve yoˬ k'oˆ ve law le. Ngaˬ hui ma Liꞈ hpu hk'aw k'o lo, အဘယ်အမှုကိုမျှ မတတ်နိုင်ကြ, maˇ te puiˉ-o ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh hpaˆ daꞈ laˇ-oˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ tuˬ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haˍ ve chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ hpuiˇ maˇ guiˇ leh G'uiˬsha geh ngaˬ hui teˇ geh caˉ daꞈ chehˇ tuˬ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ caꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ peuˇ naˍ baꞈ teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ kaˬ lo teh taˍ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ k'o G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui chiˇ baˬ-oˬ laˇ. Chi ve htaꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha hk'aoꞈ teh-a le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˉ k'a aˉ ji k'ai ve yaꞈ k'aw k'ai ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma loˍ le k'oˆ k'o, awˬ g'euˆ loˍ ve yoˬ. Daꞈ miˇ tuˉ ve laˇ, ngaˬ hui le a kuiˉ tuˉ ve laˇ taˍ leh, vaˇ kuˬ tuˉ ve aꞈ taˍ leh, awˬ g'euˆ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui tuˉ k'ai leh ngaˬ hui awˬ g'euˆ paw leh ngaˬ hui chi awˬ g'euˆ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Awˬ g'euˆ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo teh ve yoˬ. Ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8, ka naˆ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e hpaw maˍ laˇ le k'oˆ k'o, chaw kaˬ lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve le, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ ce. Chaw kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ chaw kaˬ lo miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi leuˉ leh haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, a naˍ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpaˆ daꞈ tuˬ po chi ngaˬ hui awˬ lawn uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ g'aˇ va ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Hk'a dehꞈ yuˬ-a hpehꞈ ve ceˇ le, yuˬ-a hpehꞈ ve. G'aˇ va ve k'o, teˇ ngaˬ hui liꞈ kawehˇ la dawˇ leh chaw tcuhˆ oˇ tcuhˆ te leh g'aˇ va ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha oˇ hk'e le ceh tcuhˆ ve hk'a dehꞈ yuˬ-a hpehꞈ ve awˬ g'aˇ hk'a cawˬ ve teˇ leuˉ leh te-a kaꞈ, nyi hk'aˇ suh tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha. Chi pa taw yaꞈ sheh ngaˬ hui k'oˆ ve hk'e le, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon chaw hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ caꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui chiˇ baˬ leh, ngaˬ hui ve te gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te k'o lehˬ, awˬ g'euˆ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ baˬ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ naˆ hoꞈ e tuˬ yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ g'euˆ te leh awˬ g'euˆ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˬ hk'aˇ k'oˍ mawˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'a le. Suhˉ meuˇ k'oˍ mawˬ kaꞈ ngaˬ hui hkui htiˇ maˇ poˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, awˬ g'euˆ k'aw a laˇ leh mawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ g'euˆ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ baˬ taˉ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lawˬ laˇ tuˬ. Naˆ hoꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve yaꞈ tehˆ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ mawˬ laˇ. Dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ ve, hpehꞈ bawˬ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ tuˬ ve, nyi ma shuꞈ shaꞈ ve htaꞈ tanˬ ve leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh teˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a yehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, awˬ ti gaˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ. Tawˇ pa te k'o, yaꞈ nyi teˇ kaˬ kaꞈ awˬ hk'aw leh oˇ teˇ geh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ tawˇ g'a tcuhˇ daꞈ leh tawˇ g'a maˇ daꞈ leh, shu maˇ hkanˍ laˇ hk'e k'o, awˬ to po g'a yuˬ daꞈ ve awˬ hk'ehꞈ gaˬ ve k'oˆ lo, mvuhˇ hpeuꞈ aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ puiˉ le. Po htawˇ yaꞈ nyi ngaˬ chi hpaˇ beuꞈ ve mehˆ maˇ mawˬ k'oˆ ve le, mehˆ awˬ teuˇ ngaˇ k'awꞈ la mawˬ. Gu tcuhˉ peuˬ neˉ teˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ taˆ la chehˇ mawˬ ve yoˬ. Yehˬ miˉ tehꞈ neˉ hkui htiꞈ a poˬ mawˬ a leh, yaꞈ hk'aˇ yawˇ mehˆ maˇ mawˬ k'o, maˇ cawˇ mehˆ k'awꞈ cawˇ ve cawˇ ve. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ chi ve mehˆ shiˍ le, sehˆ hkuˆ a yoˬ k'oˆ ve mehˆ shiˍ chi maˇ mawˬ mehˆ. Aˬ htoꞈ ma maˇ mawˬ ve le, nyi ma maˇ mawˬ ve, nyi ma mehˆ shiˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh a sheh k'o, nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hoˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ hoꞈ e k'ai ve. Chi pa taw naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve a sheh k'oˆ ve hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw awˬ g'euˆ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ baˬ taˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ keu taˍ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui peu chehˇ g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va leh, yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh beuˆ loꞈ e leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi htaˇ kaꞈ g'aw tawˆ laˬ ve shiˍ tawˇ hkawˇ, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 6 ka naˉ 33, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ loˍ ve, nawˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le, ka naˉ 31 nyi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ceˇ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve awˬ ceuˬ ceˇ. Oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ aꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te le, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ ca, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te. Peuˬ htaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ chehˇ. Awˉ lawˉ te tuˬ ve htaꞈ awˉ lawˉ te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, ngaˬ maˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve ti mi te ve aꞈ nyi k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ti mi te ve chi ti mi htaiˉ ve g'uˇ suhˍ te ve laˇ, ti mi kaˆ ve g'uˇ suhˍ te ve laˇ? Ti mi htaiˉ ve, ti mi mehˇ ve g'uˇ suhˍ te ve yoˬ. Oˇ ve mehˇ peuˬ htaˇ ngaˬ hui k'awˇ keu cawˇ k'awˇ keu, yaˆ keu cawˇ yaˆ keu htaˇ htaˇ te le, kaˆ ve, ti mi kaˆ ve k'oˆ ve k'awꞈ te ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ti mi te ve aꞈ nyi teˇ htaˇ mehˇ ve awˬ hk'aw leh awˉ lawˉ te ve, kaˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ ti mi maˇ mehˇ mehˇ, ti mi kaˆ chehˇ a laˇ k'o lehˬ, a g'uiˬ yawˬ teuˬ g'aˇ la oˇ kaˬ lo te chehˇ paˍ kaꞈ chaw g'uˇ yoˬ le. Nyi mawˬ paˍ kaꞈ g'uiˬ yawˬ tuˬ aˬ htoꞈ ma te le. Awˉ lawˉ te cawˇ ve awˉ lawˉ maˇ te lawˬ. Chi ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ chi yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ti mi maˇ mehˇ mehˇ, ti mi ca pawˆ kaˆ chehˇ ve aꞈ shuˍ la ve, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh G'uiˬsha geh beuˆ loꞈ e leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ te ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh k'oˆ ve a pehˉ meuˇ awˬ te hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ k'aˉ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a ciˉ kaꞈ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn chi yaꞈ sheh Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve, ngaˬ hpaˆ daꞈ ve k'o nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ-o ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, yaꞈ nyi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e ngaˬ teˇ naꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e, A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve hk'e le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mawˬ tcuh laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ htaˇ cehˬ tiˉ ha lehˬ ve maˇ heˆ leh, haˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpaˆ maˇ guiˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh huˉ yeˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh tawˍ daꞈ k'ai veuˬ. G'uˇ suhˍ caˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpaˆ daꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ sheˍ ve awˬ pon kaꞈ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ te chi te miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve a naˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, dawˇ taˍ ve hk'e le te maˇ g'a, k'ai gaˇ kuiˬ k'ai maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ awˬ meuˇ awˬ meuˇ i k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ mui caˇ vaˇ caˇ ve, a shu yawˇ ve ti mi heh awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'ai leh kanˉ te hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ hpaˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nyi ma awˬ g'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.